Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Inintero ang ganyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan tingin daway itinedyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Natutudo nga tenga ti aldaw ti Huwebes papagayam eksakto alas 12 iti tenga ti aldaw iti detoy nga Oktubre 20, 2022 idanon ti ENR online ti sabali payaparang ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dari abo di pagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin tapno idanon mi digiti damdamag ngayon tayo manin pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapanpanunutan itang aldaw iti Huwebes. Dagiti damdamag ngayon ka maidanon ka na kayo iti detoy nga tenga ti aldaw. Malagip yu apo deti panawagan ni Senator Win Gatchalian nga nuwen ken mabalin marebisar apo deti Pantawid Pamilyang Pilipino program wenno 4-piece gigiyem ken kabsat dati inparwar apo ti Commission on Audit nga ti gobyerno ti pagilian tay nga Pilipinas agpukpukaw ti agarop 335 milyon na pesos gapu paylay nga po iti duplicates ken inconsistencies iti database ti 4-piece detoy ket segon iti biyang ti kuwa gagiyem ken kabsat iti sabali nga bangir apo deti pelang pa nakapapatay ti maysa nga agirak-rakurak deti nagbalina po nga takder ti maysa nga agirak-rakurak nga kunana masapol nga masarak wenno biruken tayo biruken ti kapulisan ken ti gobyerno ti hususto nga mastermind iti nasaong nga pammapatay. Iti sabalin tupay po ngayon tayo pagsasaritaan dito foolproof system para iti pan nakairehistro di SIM cards ti cellphone tayo gagiyem kamsat mayalikagom nga masigurado siguro di informations wenno pakabigbigan dagitoy agtagikwa ka dagitoy nga SIM cards gagiyem ken kamsat kastapay nga ti Department of Trade and Industry paggungunayen ti gobyerno tapnon ti kasta makita dagitay peke nga magatgata nga po iti merkado publiko nataon ni Dikalman na pagsasaritaan tayo apo diti rakurak ni Senator Tulfo gagiyem ken kabsat nga deti sardinas ken instant noodles ket nakangat-ngato kano apo ti sodium gagiyem ken kabsat nga ti kalikagom apo ni Tulfo ikurihir deto iti biyang ti DTI ngem ti DTI saan mi nga trabaho deta trabaho ti biyang ti Food and Drug Administration di apo tinagbalin nga balikas ni Secretary Pascual nga mangidadaulo apo iti biyang ti Department of Trade and Industry kakabsat ken gagiyem so tata sa bali man na po nga mando iti DTI dagitay may laklako apo nga peke nga banbanag wenno produkto gagiyem kabsat sa bagay no kastoy nga madaanan na po ti Christmas adami ti moves ti DTI especially apo kariri Christmas lights nga dagitoy ket nababae ti kalidad na nga mabalin na mangitunda iti uram kakabsat ken gagayem ken padaanan nyo apo kalpasan ni Dikalman naka innuman tayo ni apo Kagawad Lagundino ijay Pansyan pagud po di Ilocos Norte pumaabagatan tayo mapantay ka dito kaabay na nga ili ti Banggi amuyo kadi nga adda digiti sitios iti Barangay Payak Banggi Ilocos Norte nga kadigito ket saan nga makastrek saan makaruwar dagiti tao kakabsat ken gigiyem padaanan niyo apo di eksklusibo ngayon naman tayo iti sabali pa Barangay Kagawad ni apo Barangay Kagawad Elmer Gimod iti Barangay Payak Banggi Ilocos Norte. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukuha kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek, alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakder yo. GAMR Construction Supply, titurungin. Kaya mo kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Kilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikabong mo di magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kang babae, pakiramanan di ginugding ka nagtutubo, dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito, imported nga RTWs, kasto pantalon para lalaki kang babae. Shorts, t-shirts kang blouses. Ado kay pagpulyan yung gowns sa babae, kasta magten di ladies sandals kang sapatos. Aganda pa ay kariri cosmetic products, or jewelries kang bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten, para kingka, ken piso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken marakigayem teptegikwa, ken di nagservi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na palagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Dan napadabas 8 minutos kalpasante oras yung alas 12. Pagyaman ng tiwapo dito sa mga ti TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Babaen iti babaen kani Sangguniang Bayan member Honorable Telwin Tapawan iti Marcos, Ilocos Norte. Kasapay di panagyaman tayo iti biyang ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital, masarakan iti number 121 ti Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin, North Courier Service, babengke ni Engineer Neil Jose ti Balintawak Street, Lawag City. Digitay kayo apo nga ipawit, wano ipatulod, kadigitay papagayam, kapamilyayo, wano ipatpategyo iti biyag, gagayemyo, iti Manila, Siyudad ti Baguio, iti probinsya ti Isabela ken Cagayan. Mapanin na po iti Pugad Lawin, North Courier Service.
Namasarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Kasapay ti paragyaman tayo kini Mrs. Millie Espiritu Agtarap, kini Mr. Ju Agtarap, iri Iba Beach, Hawaii. Kini Mr. Edwin Ancheta, iti Canada. Toronto, Ontario, Canada. Okay? Okay na, Maki. Mapatay na po, iti Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Eksklusibo, makain naman tayo ni Barangay Kagawad, Elmer Gimod. Thank you very much, po Kagawad. Nupay amok nga very busy ka. Iti dito yung gundaway. Amuyo po, po Kagawad. Dito yung kabagyanda nga inpunpunda iti dito yung aldaw. Ket panunutin nyo lang yun po. Kasano ti rigat ti agpamumpon na wino dati kakastoy nga aramid na no kastoy ti tiyempo. Naimbag nga tinga ti aldaw mo apo Kagawad Elmer Gimod sir, live kan iti ENR online damdamag ni Berto. Okay, mabalin amwen adan sa digitay sitios dito barangay yung isolated wenno saan nga makastrek saan makarwar digitay lumugar kang runan nakadakay ng opisyal apo Kagawad. Kung sir, hindi pa kasanwanan dito napalabas na bagyo. Hindi pa inawas na isolated di pito nga sitio na mga barangay. Ito nga, manipod ideya yun, nakita, tuloy-tuloy na po todo. Manubay lang kami, sa lugar ng nakaruwag na. Okay. Okay, so apo Kagawad, kasanot monitoring nyo, kas may isa kadagiti opisyal dito barangay kasanot pa nang amuyon, kadagiti kasapulan, o damasakit, or anyaman, kadagiti ka barangayan nyo, kadagiti nga pito nga sityo, apo Kagawad. Iti panang idolo ti matidayaw nga kapitan mi ako may salutal iti panakakonvent ti municipal barangay disaster coordinating council ni sir no binagantan iti assign ng Kagawad W Karanitano na iso dalalan ti makabalit na ako or saan dito ti mangbita kami po kabalik na manidaan ti komunikasyon iti ano po nga barangay ko na iso sa manidaan ti nasasali Okay. So mano nga aldawen niya talaga akastoy ti sitwasyon da. Awan ti makapan, awan makarwar kadakwada, apo Kagawad. Magaro pa makalawasan sir. Sakbay lang baby. Bagyo nga napiksa. Okay. So deti na alak nga video keng ka kastoy ti kapigsa ti danom ore inga ita deti ayos ti danom nga makitkita apo Kagawad. One sir, aglawas deta nga kwan kapigsa ti danom no bumaba. Umustas man, basit lang, no pumiksa, umatumanon, kasday. Glawas nga parte, etan sir. Okay. So dito yung ayos, ti danom, isit karayan. Dito yung karayan, dito yung apo Kagawad. Karayan, ito sir. Karayan manipot, ti Basbasa River, Sito Batagan. Okay. Okay, so dito yung mangipawil nga makastrek or makarwar ti tao, kadigito yung pito asityo. DJ lang duwa nga sityo perang neta sir sa bali pa yung karayan ti mangigaw gawid ka ito ti mga sityo sir. Okay. Ana digiti pagkurangan nita akasapulan digiti lumugar kadigito nga sityo apo Kagawad. Silang masigurado sir to basic commodities no may ibusan ti store, sari-sari store dati tijay ket handamat nga kay surong diyan yaman nga gamit. Kaya so basic commodities nga talaga sir. Okay. Okay, kada sityo panangi anom lang mano nga pamilya ti agnana ti kada sityo kada ti pito nga sityo nga isolated dita barangay Payak apo Kagawad. Sumurok nga sa nga gasot nga family head sir. Okay, dikad no talo aging ganat lima dikad kasya ti kadu ti agnanaet kada gito yung sityo.
almost 300 plus sir kasi nga natin 350 kasi. Okay. Okay, so digiti sitio kagawad da adda da ijay or adda da tirwar digiti nga sitio apo kagawad. Dadat di unag sir, focus na di unag kasi JT resident siya da. Okay. Okay, so kada gitoy itay na palabas nga panakinuman mi ken kaakit deti saan nya pan nakaimula digiti pagay or panagraep ti so tatta aglaplapunusan ti danom kadiri pagtatalunanen. Sir, tanong ko mano may pasakot ko kaya di video wala di sitwasyon ko tatangayang ko ako pagtap-tap wakti overflow nga danon niyan ti kuan dati bungbun kagad. Okay. Okay, digad after that mabalin yun ti agmula. DJ pangawidan nyo ti danom kasi dakkel meten deti ayos ti karayan mabalin ton nya supplyan na or pangalaan nyo iti supply digiti pagtatalunan nyo deti napigsa nga ayos digiti karayan nga masarakan iti deti nga barangay apo kagawad. Sir, mabalin ko man. Kunti madina. Dagiti nakaraot nga parte na nakasubmerge dagiti dawa agtubtubutan sir hanti nagapas. Okay kita amangan ta growing yan tapunan apo kagawad wenno nasaksaken gapo kadagiti angin nga imuna. Nagroutingan sir, nagroutingan. Di kad perwisyo latta uri no adda na imula adda nagbalin kadagiti na imuna nga na imula perwisyo latta deti agda mga sitwasyon ti panawin tayo. Sir, talaga. Okay. Ito conclusion fee dahil perwisyo. Okay. Tangay adda ka din digitay or addaman mangted iti ayuda or tulong kadigitay nakalakon napupok kadigitay nga sitio tatta kasalot pan nakaidanon na no kas pagarigan apo kagawad. Iso ti nagsagaritan ti kada apo kapitan sir na apaman nga sumangkot di inalat ti barangay na may sagot maitog kadigitay nga sitio. So may plano mi kasi napalalo na iti picture iti todo. So may kurkur kanya no kasalumi nga may tiabot kanya kasi urean niya nga ang tulo sir. No iti nga tigsap todo tigsap no mami nga may biyahe. Okay. So awamet diri mamonitor yo no adda digitay agsakit or anyaman nya okasyon nga kaslakada kayo liplepas diri pa nang ipumpunyo kadeti kabagyam iti kastoy nga ligudan deti nga sitwasyon awamet peti kasjay nga dimanon iti opisina ti barangay. So ti pagyamyaman mi ken apo Dios sir ta wan pay ti report kalaksidan ka digiti detalak. Ure par festival balay awan pati bagada nga aperti awan bet pwede makiti layos kasjay nung kati nakaintak na kanumot ka digiti sitio da sir so mati monitor mi nga okay dito nga kapaot na almost 1 weekend or more than 1 weekend ana ti pa nagkitam dito yun ti kapautan nga pan naka pupok dito nga lumugar di ka nga sitio apo kagawad. Yun sir, dito nga taon na, 2022. So di kapautan, nung adaman, tapos pasaman ka na kami, after manan ni, di talo nga, bagyo tayo, di 2009, tapos 2013 ka di dahil. Hindi kapautan, di latest na 2022. Okay. What about awan met peti initial nga na-report nila kayo no dan digiti na perdi nga infrastruktura projects dita malaksid ka digiti naka-oper nga dawat ti pagay apo kagawad. Gagangay sir digiti accessible nga dalan. Talaga nga hawahan tulos nga mapagnadan grado tay kita or ano medya do pag naka kumalkalkit ka di safety ka basi kasi lang kung infrastructure sir kanya po dos awang bay report tayo di Tuesday dapat dete kasi sinto nga presidente as bagya bagat dito sa station sa mga project di puswak CIS kasi na po clear tayo lang di dapat
Naubra, awan po pwede dapat na Mm-mm. Magyamang kami sir sa awan pwede infrastructure. Dito lang, ako dito to. Okay. Ita nga agdama, kasanot sitwasyon dita, apo kagawad? Kasanot ti panawen? Talasan na camera sir, kita makita mo tayo focus ko Sige, apo kagawad. Tapno makita, digiti agbuybuya kada tayo, diti sitwasyon nyo tata, ditang barangay Payak, Banggi, kitain tayo apo, diti sitwasyon da, diti ayan ni apo kagawad tata, kit napangka diti medyo lugar nga ayan tinapigsa nga iyan na ba maki? Okay, ayan, okay, sige. Okay. So kada gitoy talagang napigsapay latudo apo kagawad. Yes sir, kapit sa todo. Okay. Okay, nagpamunpun kayo ita. So kasanong tuok rigat deti panangi panyo iti simbaan, panangi panyo iti Campo Santo kada iti bangkay deti Kabagyam apo kagawad. Ay ko tapos na sakripisyo sir, tayo bigat. Di ba alas 7 terror de bangkay. Alam na naglabos ko, taging ganati, taging siguro ang terror ni. Pagbayatan na, kapilihan dito sa state, mga lugar Okay. Kita may pandot, kapilya, nagbiyahe kami mo ito, napagkami din, Campo Santo. Yung jaya na, implastar nito, babot na 10 din na patakinan, hindi pagtrabakuan din. Okay. So, digitay tradisyon nga maaramid, no? At dati may pumpon, oray no naaramid yumet, haang tubeng, dati tudo na, apo kagawad, kadati bangkay nga inpunpon nyo. Kasi na po, Diyos po sir, awan mo dito bang na, hindi lang kasi tao nga talaga, kasi expectarum na yung partido na, kasi na kakabagyan na kasi sa medyo adayo ang kasi sa kabagyan sir kalugaran may awan na yun ni presente sir pa awan pagmad daw kasi sitwasyon no may kasta pamilya nga nagpapuan na isa ka sa natin na ikatkabulan Okay, apo kagawad, thank you very much. Itintad mo agundaway nga makainuman da ka. Iti dito yung aldaw, no, adda mensahem, especially kada kitay nalakon, when no napupok nga kabaranggayan nyo, kada iti pito nga sityo. Go ahead, apo kagawad, go ahead. Sir, apo nga kalugaran naka-isolate, iti dito yung agundaway. Tagang-tanos kayo apo, awan tini maramidad, tinanong mo nga biyang may pagkakaroon na sitwasyon, nalabit, nabayag na tiyempo, kayo nga napasarating kastoy, may kasta, nagkakanos kayo ako, dahil urayan tayo, ayaw da kagabo iti nakatnato, turay iti barangay, pagpadahanan tayo ako, lukasanon to, di dadanon tayo, dadayaw nga sityo tayo ako, alam ko, mag-koordinar kami to, nato nga barangay official, tapitikas na may daan, nagkita natutulog, apo nga, at dahil yung pagturayan, so siya sintuman, tinakabawal ka tumulong, hindi na mo nga barangay ni, dumanong kayo, daw may yung itikas sa atin, mga barangay. Okay, maraming salamat, apo kagawad, stay safe, kada kay amin, dita barangay Payak, aglalo di kitay isolated nga sityo. Maraming salamat, apo kagawad Elmer Gimod. Thank you, sir. Okay, so DJ, gagiyim kay kabsat ni apo barangay kagawad Elmer Gimod, manipo na po ijay Banggi, Ilocos Norte, barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte, gagiyim kabsat, makita yung apo no, kasano trigat da, iti agdama, almost agdwa nga lawasen, nga kasta ti sitwasyon da, dagito'y isolated nga sityo sa apo, pito nga sityo sa Idi dito nga barangay, more than one weekend nga saan da nga makarwar, di kita nga trabaho dan, di kita rumwar, di kita agad adal, di man tijak na damag hapon, no, at eskwela sa jay. Nga sirkan di kita agadal, gagiyim ken kamsat. So naano dan, nalakon ko natin ida po ti Ilocano, pag dito ti awag tayo, kakabsat ken gagiyim,
digitay produkto da nga imu nagbalin gaputa adu digitay manalo ni Jay kasla dita barangay 21 ba yan? 20 San Nicolas gagiyim kamsat or 21 nagdawa dito bunubunda uri isuda Jay apo adu ti manalo niya saan niya makaisimak nga ro dito nagchatakin ni apo kagawad ta awisin na digitay lumugar nga mapandaawaten digitay maited baben ti Department of Agriculture nga abuno ket ti abunuan nyo ket di kay met nakaraep kunang nga ro dito gagiyim kay kamsat tsaka mo apay siguro nakaprograma digi Jayan kinita ko da kumaano anat ti mabalin haan nga taabunon apo ta digda nga ro nakaraep di da ni apo Vice Mayor sa dita Banggi adda dito bumbunong na apo nga nalaka nga bukel ti mais hybrid corn nga maimula apo kadiri pagtatalunan tapno iso ti alternatibo nga imula daga po iti sanda nga panakaimula iti pagay gagiyem ken kamsat adda man nagbalin apo adda nagdawa nga digiti na da siguro mas adda inusar da nga danom kastoy metten din nagbalin nga tiyempo gagiyem ken kamsat na nagbunga da nagdawa da nagrooting ijayen gaputa nakababad nalayos digitoy kakabsat ken gagiyem so sa dinno pa yapo ti pangalalaam ti pagabruta madawd na basa ki Facebook tatay nga post ti maysa nga friend ko Dios ko kunana pangaasi misublim to kadi ti puunan mi nga digitoy naperdi gapo iti nagdadaraddan nga bagyo et naperdin digitoy apit mi amok apo nga di mo ipalubos nga agbisin kami nga anak mo kunana so dijila pa nang basbasa ko na po ket kasla maasot DJ riknak nga mga asi ang maumit ti mabaling ko nga itulong gagiyim kay kabsat malaksid iti panang suportak iti DJ nga kararag gagiyim ken kabsat iti kabsat nga kasjay tin adu digiti friend ko iti Facebook even badok gagiyim nga kasjay ti sitwasyon da ken ore digiti diaryo apo ken amin dandani so amin nga na-post apo iti biyang ti social media digiti apo digiti makitkita apo nga perdisyon malaksi da po ka digiti naperperding proyekto infrastruktura digiti agricultural products ti kang runaan adapi gayem digiti nakamula manen ti lasuna maki nga nalungsuten digiti lasunada adapay digiti nakaimula na po dandani sumabong no di pa di agbungan digiti melon sanja nga kuna tayo nalayos kakabsat ken gagiyem so nga dakkel po nga perdisyon na deti tayo sitwasyon tayo apo iti agdama gagiyem kabsat aglalo iti beneg ti agrikultura apong agbuybuya and mangkikita po deti programa tayo iti dating agdama I think 355 million na po ti perdisyon nga report iti biyang ti National Disaster Risk Reduction and Management Council gagiyem kay kamsat nga perdisyon kadedi pelang kwa dedi manipud karding mamay and neneng kakabsat ken gagiyem so nga numanayunan pay gapu iti dating epekto apo ni Bagyo Obet what is next to O in the alphabet O next is P KLMNOP from K karding from M may then neneng tata Obet then sumaruno is P anong tunga tatnagan na no dapay baka petaka gagiyem kay kamsa abuyo ka di dati hanap amot buteng ngem dapat amutay amin ti forecast ti pagasa irimang rugit ti tawen gagiyem kay kamsa we have more than 20 to 22 nga typhoons so bilangin mo pang 16 pa lang to yung Obet pang 16 bilangin mo from A to O gagiyem kay kamsat so meaning adapay more than 5 nga bagyo nga mabalin nga dumalapos kada tayo ket nagsasaro na po extreme northern Luzon from Carding gagiyem kamsat napipian ni Carding ta medyo sinalbar na tayo apo dito yung norte Ilocos Norte ni dito Bantay Sierra Madre Mountain then DJ Mamay DJ yan medyo narik na tayo na po then Neneng so sapo talagan nga imbuhos na kada tayo intupak na kada tayo na po
gagayim kayong kamsat. So that we have another bagyo, Obet, gagayim kayong kamsat, nga manamnama man na po nga dalapusin na extreme northern Luzon. Ket marikrik na tayo, apo dito gubuay na nga tudo, dito nga bagyo. Namuna ta by Monday, by Saturday or Sunday, sa pailay nga po nga makalabes. Iti dito punkto apo ti Luzon, northern Luzon, gagayim kayong kamsat ti nasaong nga bagyo. Nga mabalin nga, mangitunda apo, iti panagsagrap tayo pa iti ado, nga ibukbuk na nga danom, nga mabalin na mangitunda, iti mangperdi, iti biyang ti pagtatalunan, kang raunaan na apo, di infrastructure projects, ken, mangibalod kada tayo, kada iti lugar tayo, nga kas kada iti, ayan ti ipito nga sityo, ejay barangay Payak. So hanggang makapag-move, hanggang makapagsapol ti pagbiag mo. No dati, kumate, nakaprograma ka, digito nga petsa na po, kiting kaaggapasan, yung kaagpariperen, yung kaagburas ti mulam nga sandyan, yung kaasistiren, dalusan, digito mulam nga lasuna, awanen, winas out, when no linungsot na idan, pinagrouting na digito yan, gagiyem kaabsat nga detoy, senyal, ti mabalin na pan nakaitunda, ti mas narigrigat man na panagbiag gagiyim kaamsat, aglalo apo di kita'y pada aman nalon. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapatungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos yan po. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan, kariri branches ni King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan di kiti taraken tayo, iti daytoy apanag tutudo. Yes, kadagitay at taraken iti dar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang ka dito kung madalong nga ipainom tayo ket ang agapo ka dagitay stagnant waters dagitay pagpupunipunan dagitay itlog ti igyas no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at timet napasadya kipot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga Ken dito pinagtutudo na nakilamanang nasalsud no dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila ingan di accident di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Bumig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwod iti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tinawag. Importante lang ako no kasto nga panawin, search and destroy na muna tayo, preventive measure. No? So talaga nga datan, importante nga, dito nakapso ti naturalesa na, diabetic, hypertensive, na tayo, dito may iwasan talaga, wala na niyo, hindi lamok kita, dalatag ta.
So importante kung tayo ang prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahan ka natural tayo no. 90% met kami nga saksakit Sir Robert. Agda po yung lagi ko tayo na letter tatlo nga bing ako na tayo blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito kay pabigsa nga kalaki din nga diabetic, hypertensive ay kahit ka mapigilan ka dito saksakit nga dengue at dami dito makakagatilan mo nga mabaling nga dadili ka dakwada ng nabigsada ang nagburigor ang damit nga makaring natin mali. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, haddan talupulo ginupat na minutos kalpasan ti oras tayong alas 12 pagyaman ng tayo ba TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng ni Honorable Telwin Tapawan coming ti Sangguniang Bayan ti Ili ti Marcos. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikuan Pasuki ni Ilocos Norte ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii ni Mr. Onofre Durupan manipo iti Wayanay Hawaii. Thank you very much kay Ma'am Elis Tamayo, good afternoon iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lely sa hospital nga masarakan iti number 121 Zacarias Flores Street Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street iti Syudad Tiluag babaeng kini Engineer Neil Jose kada iti kayo apong ipawit kada itay kapamilya kabagyan gagiyem yo apo iti Metro Manila iti Baguio City pakiramanan ti probinsya ti Isabela king Cagayan turungenen ti Pugad Lawin North Courier Service Balintawak Street iti Syudad Tiluag. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap kay Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Eva Beach, Hawaii kay ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay? Tuloy po tinday pa nagpipinadamag iti deto ingateng ti aldaw ti Huwebes petsa 20 iti bulan ti Oktubre. Happy christening, happy birthday gayam kay ni Phil Riz gagayem kay kamsat deti apukok nya agbunyag tatan ay ranamit kada ti neneng ko ay nan ubet ko ay ubet amo yung ti ubet gagiyem kamsat no da kay je Ilocosur ubet is patong ngem no kada tayo diti diti norte gagiyem kamsat iba na yung ubet so ngaro diti kasta mangan to sumaruno ket pep muna da gagayim keng kamsan daki sa pong pangliwliwat ibagbagi gapo iti agda mga sitwasyon tayo apo ken ni Bagyo Obet gagayim keng kamsan. Okay, mapantayo apo kada iti pan nakapapatay deti Batikan nga agirak-rakurak gagayim ken kaabsat nga napapatay apo ijay Las Piñas ano na tinagbalin nga rakurak ti National Press Club di Estados Unidos dito yun amuyo kada tayo dito pagilyan ng Pilipinas may isa ti nasao nga pagilyan dahito pagilyan tayo nga karirisguan nga ayan dagiti pada nga girak-rakurak gagayem ken kaabsat may isa ka dagiti karirisguan dahito pan nakapatay apo ni lapid ket may kaduan dito nga mapapatay iti panagakem kas presidente ni Apo Presidente Ferdinand Marcos Jr. Aminado apo ti National Press Club di Estados Unidos nga saan nga mariklikan nga adda apo ti panagdudwa iti susuko dati self-confessed gunman iti pan nakapapatay ti broadcaster nga ni Percy Lapid di ba naibagbag dito yan DJ kabsat na nga may summit lang nga po nga media practitioner gagiyem ken kabsat adda pa nagdudwana kada iti simuko gagiyem ken kabsat gaputa anan DJ imuna nga ket observation na DJ buok ni dati simuko ni dati Jewel Historial DJ imuna nga imparwar ti DILG and PNP dati naala ti CCTV kada ti nagnaan na nga nga kalsada before apong sa Eden ken paltugan da ni Percy Lapid at idug deti buok na gagiyem ken kamsat ngem tibiyang ti PNP together with DILG Secretary Benhur Abalos gagiyem ken kamsat iso nga talaga
dito pimapatay ken ni Percy Lapid gagayem ken kakabsat ya. Ada dito imuno na po nga rakurak tibiyang ti kabsat na nga dito tatamet iti panpandagan ti National Press Club ijay Estados Unidos gagayem ken kakabsat ya. Inlalawag ti nasaong nga grupo nga adu digitay kason wenno krimen dito Pilipinas nga kasla lutong Macau naluto apo digitay istorya tapno laeng masatisfy ti biyang ti publiko kada digitay informasyon so meaning to say dito agari dito apo digitay bagbagada full guy hindi yan yung totoong kriminal saan nga isut gusto nga pimatay saan nga isuna ti tao nga nakinaramid dito adda sa bali naaramid lang kumbaga sa druga yung mga palit ulo gagiyem ken kabsat yung mga ganyan adda dito kakasjay nga dito ket nakadakdakes apo iti biyang ti hustisya iti pagilyantay nga Pilipinas agasim deta gumamat kalat ti ure sinuditan tapno ni kasta kasla adda nagapwanam nagudilam kasla adda accomplishment mo ngem ti ginagpaysuna dete hususto nga hususto nga kriminal siya'y malaya gagiyem ken kabsat iti inaramid na together with the mastermind adamit pinarwardan nga isun tinangako iti krimen para din sa media nadaduma dati issues topicos ti may nga girak-rakurak nga inaangkin ang angkinen ibagana nga isuna DJ madakdakamat sa jay already may inagdaganan gaputa umarngi DJ aramid, DJ istorya or issue ka DJ hususto nga aramid na gagiyem kay kabsat ganun din yan nga iso ngem amin ito naman nakadakdakes dito apo husto dito panangipapanti pamilya gagi adda duda kada ti jewel historial gagiyem kay kabsat mismo nga DJ kabsat nan tinangipted ti tirakurak na nga adda pa nagdudwada no pay kasta gagiyem kay kabsat kasla ururayen da apo dito nayon nga mangipaneknek nga isu nga talaga ni istorial tinang papatay ken ni Lapid kakabsat ken gagayem kalikagom dati pa nakaituloy iti investigasyon babaeng ka dito otoridad iti dating insidente gaputa saan pay nga nabigbig DJ Mastermind malagipyo yan historial, dati jewel historial, adin parwar na po nga gapuan ti mandar, no ti gapuan ti mandar, manipo di New Bilibid Prisons. So nga iti biyang ti Bucor, biyang ti Department of Interior and Local Government, gagayong kapsa together with DOJ, kalikagum da nga agimbestigar ti Bureau of Corrections. No sino di dakdakamaten ni historial nga akinaramid iti wenno akim mandar iti pan nakapapatay ni Percy Lapid gagayem kakabsat didayaw met ti National Press Club di Estados Unidos diti rakurak ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga ikan na iti proteksyon ken kastameten panakaproteher ken kalintigan dagiti agirak-rakurak ditoy pagilyan nga Pilipinas. No malagipyo idinumar ni historial gagayem kam sa bagay sa sapay la kumata saan nga istorya laeng nga po dito imparwar na di ba may walkthrough yung Southern Police District ineo suat da po nga walkthrough dito nagnagnaan ni historial bagana saan no ti nakatutukan ti tunggal mesa di ba innemda gagayem ken kamsat together with Orly dito Orly Orlando Orly ken digiti agkabsat nga isuda ti kinadwana gagayem ti kanu tulagan no sinno ti kaasitgan iti apapanan or ayan ni Lapid gagayem ken kaabsat iso timang tira so meaning to say nga armado da amin ket no sinno DJ pinaka maikan ti tsansa or kaasitgan ken man iso timang papatay kaditi subject nga ni Lapid ket no di mo papatayen gagayem ken kaabsat timang papatay ken ka DJ kadwam nga nakadeploy DJ ti palawag ni historial DJ ti istorya ni historial gagayem ken kaabsat so idi maiparwar apo digiti video footage kasla sinurot jay motor ni Jay Lugan
nga inuva ni Lapid. Pero di pa lumabas yung mga ganyan. Isudat iadda ka dito nakatutok ka dito otoridad dito Imres Manila nga mabalin niya paggapuan dito yung gagayim ken kamsat. Dapat dito nakarti-kartib nga parang sweatshirt yon, sweatshirt na red nga DJ kano apo ti talaga nga suot ni Estorial idi papatayen na gagayim ken kamsat. Idi rumor detoy apo aden tuduna from Bilibid nga gapuan ti mando tapno mapapatay ni Lapid gagayim ken kamsat. Na ibagak idin nagbalin na po nga takder ko nga digitay mang kontrata ada kontratista din okay from Estorial gagayim ken kamsat ken digitoy kakadwana Estorial ada nang billing kada patayin nyo ni Percy Lapid 550,000 ti bayad yo gagayim ken kamsat. Who is this? Sino di gapuan na? Ada ka di link, ada ka di mabalin nga pamkuatan di nang bilin kadakwada ore agga po di Bilibid nga ni Lapid ket papatayan na ada ka di gurada or anyaman gagayim kamsat. Yun yung punto di may isa ka digiti basayan tapno adda maorganisar nga rason no apay nga in bilin na ti pamapatay kakabsat ken gagayim. Di may isa nga editorial gagayim ken kamsat asla umarngi apo ka dito takder ko bullseye gagayim kamsat nupay simukon kunana ti pimmaltog ken nakapapatay iti veteran broadcaster journalist nga ni Percy Lapid saan pay nga nalpas ti kaso agrugrugi pay laeng wenno mangrugrugi pay laeng saan niya maibaga nga sarado deti nga kaso aging gana nga di maibaga no sinno ti nang mandar tapno mapapatay ni Lapid. Yan yung ado digiti rumbeng nga trabahuan ti Philippine National Police tapnon maibaga nga namin pinsanen nga nalpas deti nga kaso. Ti panagsurrender ni Jewel Escorial dakkel nga tulong iti biyang ti pulisya tapnon ti kasta mabigbig no asinno tinang mandar iti pan nakapapatay ni Lapid kenno anya iti motibo. Yun yung mga pinupunto ko idi agdama adu digitay kaduda-duda mapagdudwaan nga inbaga ni Escorial gagayim ken kalsat uray pay digiti kakabagyan ti napapatay nga broadcast journalist ket saanda nga 100% nga kumbinsido moray laingen di itsura o di yan yung itsura kasi di muna di kabsat na nga girak-rakurak metlaeng ni Lapid gagayim ken kabsat agdudan hang nga naipakaam mo karakwada nga nagpakurtal gaya men wenno nagpagupit ni Escorial gagayim ken kabsat itsura pa lang di gunman pagduduanen ti pamilya deti biktima deti nasao nga simukong ngupay kasta nagyaman deti biyang ti Philippine National Police iti deti nga development ti kaso ken napandapayen ti Department of Justice tapno maipilan ti kaso nga murder kontra ken Escorial ken digiti inrakurak na nga kinadwana. Idi nagbalin nga sarita or parang ilawlawag ni Escorial ken DILG Secretary Benhur Abalos inamin na nga iso ti pimatay wenno pimaltog ken ni Lapid idi Oktubre 3 ijay Talon Las Piñas kadwana ti Edmond di Makulangan Israel di Makulangan ken Orly wenno Orlando nga taga National Bilibid Prisons kano tinang bilin kadakwada tapno papatayin da ni Lapid 550,000 a pesos segon iti detoy nga Escorial ti naited kadakwada nga tandaan nga ti simrek ken Escorial kas gunman or triggerman is 140,000 DJ ti pakadibidiran DJ 550,000 gagayem ka amsat kas panggibos iti detoy nga pa-analysis rumbeng nga agkuti iti umiso ken naannad ti biyang ti Philippine National Police tapnon ti kasta mabigbig ti utek iti pan nakapapatay ni Lapid. Naikantan ti gunman nga adda ti National Bilibid Prison to ti utek rumbeng nga maamuan no sinno nga tao detoy kasapulan niya maamuan ti pakabigbigan na mabantayan tapnon saan nga piggad ti biag na mabalin nga deti nga tao ket naggapu metlaeng wenno na imawat metlaeng iti mandar ngem adda sa bali nga naggapuan ti order. Iyon yung pinupunto ko noon digiti puntok gagihim kabsat kasi digiti interviews tayo kadili mo na kita adon digiti nakaibaga nga baka sangapulo ka taot naglasatan di mandar tapno pumatay kastuyen digiti mo na nga senaryo nga adda digiti maamuan nga usto nga nagbilin gagihim ken kabsat ken adon digitay
naggapuan ti pamilin. So medyo narigat nga itrace. No pa'y kasta adalid ti pulisya no siya sino tinaggapuan ken sapay kuma tamasulbar deto nga kaso. No masulbar deto nga kaso dakkel nga balegi para kadagiti agirak-rakurak nga mapapapatay wenno awan ti asin nga napapapatay. Digitoy ket aramiden digiti nabibilag at tao gagayem kay kamsat tapnon ti kasta mapagulimek da digiti kamkaming ti media nga mangikrakurak ti hususto nga pasamak ken digiti dakes nga aramid dagiti adda iti likudan dagiti kontrobersya kang runaan na ti panagkunniber no di peket pati pamapatay gagayem kada pan nakaswitik ti kaban ti gobyerno yun yung mga binabantayan ng media gagayem ken kabsat so puntok diti puntok idi isumet ti punto deto nga rimara po iti diaryo nga editorial nga saan niya basta-basta matrace no asin no tigapuan uray pe adda imbaga nga taga-bilibid amom nga rod no je taga-bilibid gagayem kay kapsat ket adamit ng mandar keng kuana no isut mang kontak ti tao tirwar or otherwise adda digiti sabsabali yung mando apo iti biang ti Bureau of Corrections nga ag-investigar da tapno maamuan no siya sino deti nga tao kakabsat dapat adda maited ti Bureau of Corrections nga accomplishment da hantemet nga liplipin ni data manugasot manuribo nga balo da po ti mabalin niya paggapuan deta gagayem kay kamsat nga monitor da bat kas may sa apo nga mangimaton iti kakastoy apo nga edipisyo ti gobyerno rumbeng nga ure kakaungan tinauneg nga banag maamwam ti mapaspasamak kita especially ni Justice Secretary Remulla kunana po nga adda talaga diferensya ti sistema ti panagibalod ditoy pagilian tayo Pilipinas. Daytoy ang tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging ganay ti kamodeluan na lugan inda atensyonan narod kakailan padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw irikaw dyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. GAMR Construction Supply titurungin. Kaya mo kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod. Pasit ti barangay 50 Butong di Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales magatang iti GAMR Construction Supply. Kalikabong mo ti magagatan kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakarahanan di ginubing ka nagtutubo dahito titungin Melinda's Fashion Boutique. Magatan dito yung imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kas kamit tayo di ladies sandals kan sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para tingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem tegtegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan kami sa Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tuloy-tuloy po ti intay panagdadanggay kada iti damdamag nga in kami po na danon kada kayo iti detoy nga aldaw para iti programa iti damdamag ni Berto manipo na po ti ANR online iti Facebook gagayem ken kapsat. Okay, idi kalman no malagipyo ada deti na iparwara po nga kalikagom ni Senator Win Gatchalian nga nuwen ken mabalin marepaso apo deti Porfice Law deti Pantawid Pamilyang Pilipino Program te kunak nga ro diri napagsasaritante deto ina po nga idi mayanak deto ina po nga programa ket adun di kay question adapi di DA secretary ba yon DA secretary noon na kiuna isardengen ti gobyerno ti Porfice uno pa na kay papaay ti kantidad kada kitay beneficiaryo tama ibukbuk laingen iti biyang ti Departamento ti Agrikultura ngem saan nga nagbalaigi gagayem ken kangsat ni Apo Manny Piñol isunat ti nangi mungkahi nangi propose iti detay data ani Win Gatchalian, Senador Win Gatchalian kalikagom na marepaso maadal gaputa segun ken kwa na agpukpukaw ti gobyerno digitay taong beneficiaryo pamilya beneficiaryo apo ti Porfice 50% laeng di effectivity na 50% di makita mga da nagbaliwan na di remaining 50% awanen baka na ilumlum da paen or adadang kimpimubreda gapo iti ang na masursurot DJ effectivity tiniapan nakaputar ti nasao nga linteg nga nakaibasaran apo deti Porfice wenno Pantawid Pamilyang Pilipino Program ti gobyerno nasyonal itata po after DJ nga panawagan ni Gatchalian ken dapat dito ko I think Senator Riza Ontiveros dapat repasyon tayo tano maituloy wenno saan kunan ni Ontiveros nurumbing isardeng ayun yung niya katayuan nitong si Senator Riza Ontiveros tibiyang tikuwa in rakurak na apo nga agpukpukaw ti agarup 355 million at ti gobyerno gapo iti duplicates ken inconsistencies no kunam saan nga umiso adda negligence gigiyem kay kamsat adda pa nagliway wenno saan nga napintas nga paimplementasyon inconsistencies duplicates iti database ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program ti Department of Social Welfare and Development. So ito'y challenge ken ni Apo Tolpo ti DSWD Secretary Montolpo gagayem kay kamsat gabuta isuna parang diretso kaya't na malinis madalusan na po ti listaan iti performance audit ti biyang ti kuwa iti Porfice program in recommended ito nga mayuswat ti cleansing ayun na yung cleansing baka amit no ada digitay dito the magic iti panakadalos ti database ti Porfice tapnon matarimaan maurnos ti duplication wenno panagpaparehas gagayem kay kamsat iti nayuswat nga audit babayan ti ahensya adda tinaiparwar nga grants nga 25,410 validated ken delisted duplicates manipod ti 10 ket 8 nga rehiyon nga daytoy ketadaan iti pundo nga 335,485,000
Hantian mo no, kasanot ka bayag na nga may bunong karakwada dito eh. Kasi di ba quarterly yung per piece or monthly? Na-detect ti 94,831 nga suspected duplicates iti database idi pa'y tawen 2017. So, nung 2017 pa, ada dito yan na po. So, tataanan 2022, 5 years tinasaw nga bilang, kaya tinasursurok ng 80,000 nga kaso, tinaresolbar ti Department of Social Welfare and Development. Isut ga po na nga bimabamet ti insidente, ti duplication, ti purpose. Nupay kasta, segon iti Commission on Audit, gagayem kaya kabsat, iti June 30, 2021, adda ti 103,287 suspected duplicate households. Manipod 2017, nagpatingga iti 2021. So 4 years na namamayagpak yung duplicates at inconsistencies iti biyang ti purpose gagayem kabsat. Daytoy ket agdagop yung June 30, 2021, gagayem kayong kamsat, agdagop iti 1.05 billion nga purpose assistance manipod iti gobyerno. Ayun So DJ apo ti pakadagupan ti naipaay kada DJ mapagsususpetsaan na po nga duplicates gagayem kayong kamsat. Naresolba met ti DSWD ta agarop 3,000 in mapulog iti NEM nga duplicate cases. Idinto nga dati 20,221 nga subject para iti field validation. So no adalem detoy nga nagbalin nga inruar ti Commission on Audit gagayem ken kakabsat akit dakela ti problema nga talaga umiso apo deti panawagan ni Senador Win Gatchalian nga maikan apo ti importansya ti pannakarebisar ti biyang ti purpose gagayem gaputa segun ken kuana diti amuno sa dinumati anti-source na 50% laeng apo ti effectivity iti naka isang ratan deto nga programa. Ti naka isang ratan ti purpose detoy gagayem ken kamsat adda pundo nga maited kadigitay nakukurapay a pamilya tapnon ti kasta adda makaanay na sustansya nga makan manipud apo iti biyang ti panganan digiti beneficiaries ken addamit apo detaya makaumanay nga busbusen ti pamilya para kadigitay agad-adal. Sigurado iti panangan, sigurado iti panakapagadal. Digitay Pilipinos nga anak digitay padang nga marigrigat. Gagayem keng kabsan. Okay, kabudyan na po mapatayo ti deti Bagyo Obet. Agtutuloy po ti direksyon ni Obet nga agpalaod abagatan nga laod iti babaen ti Philippine Sea. Idinto nga datoy ket mangitunda iti napigsa nga angin kadagiti lugar nga nakaibayugan ti tropical cyclone wind signal. Naobserbaran wenno nakita ti Bagyo Walugasot ket 5 kilometros dayon ti extreme northern Luzon iti agarop alas 4. So the latest kadito nga tinga ti aldaw segon iti biyang ti pag-asa. Ti Bagyo apo ket 45 kilometers kada oras ken pumigsapay iti aginggay iti 55 kilometers kada oras. Ti direksyon na gagayem kabsat sa 15 kilometers ti kada oras. Dati ti kunako nagpalaod agpabagatan nga laod. Into no bigat gagayem kabsat aging gana iti wenno into no bigat ti Sabado makasagrap apo digiti apektado nga lugar iti napigsa nga tudo heavy with with time intense rains. Ken posible nga dito iti Babuyan Islands, pakaramanan ti probinsya ng Ilocos Norte, so with Apayao and northern portion ti mainland Cagayan segon iti Pagasa. Ayun yung latest kay Ubet gigayem ken kamsat. Awanan na po ti nabati pa nga oras tayo ti dito nga aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ti pagayam yo Robert de la Cruz kinadwate ti technical control Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay ken safety nga malem ti Huwebes tayo amin na sapada iti likodan ni Bagyo Obet. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibubog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di dalas itaw. Damdamag ni Berto. Pakidasaran di damag winupas pasamak.
diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken karikagong diri umili, damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti gusto akarikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Pinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Iri sa bali ng gundaway, kumablaw kami, tinagasat, nga malim ti amin na sa paday, dito nga malim ti Huwebes. Pet sabihin ti bulan ti Oktubre 2022. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa kiti technical control ni Maki Paulino. Para di programa tayo, tinapalabas. Awisan na kayo papagayam, tapno agdadanggay tayo tilasod ti may nga oras para itinte panangibasa, iti dito surat nga nakaypalaunan manen, ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ngemsakbay nga irugi tayong ibasa ti surat, pagyamanan tayo dito sungaganad. TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City, babayang kin Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Eli Di Marcos. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kastamet din kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camilos de Lelis Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugadlawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Digiti ketyo apong ipawit, ipatulod karitay Kabagyan, Kapamilyayo, Papagayam yo, iti Manila, iti Baguio City, iti probinsya ti Cagayan, kay kasamit iti probinsya ti Isabela, masindadaan na po ti Pugadlawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Ivavich, Hawaii. Ken thank you ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada.
GAMR Construction Supply. Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yan nalakati presyo na ako sa pulan. Iti pa nagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulan ti GAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kaya agpauli. Iti pa nakagatang di ka sa pulan nyo. Kada iti patakder yo. GAMR Construction Supply. Titurungin. Keno ka sa pulan nyo ti opisina. Di kita negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod. Pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Kiluwag. Asinag ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales. Magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagong mo ti magagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki kan babae pakarahanan di ginubing ka nagtutubo. Dahito titurungin. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kasto pantalon para lalaki kan babae. Shirts, t-shirts kan blouses. Ado kay pagpilyan yung gowns sa babae kas kamit ten di ladies sandals kan sapatos. Adan da pa ay kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangapi ti kalidad di kitilako da. Ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JAMR Building. Subarod barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building. Subarod barangay 50 Butong Lawag City. Kakailan, at pwede pa malagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan di kititarakin tayo, iti daytoy apanag tutudo. Yes, kadagitay ang paraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalbing ken karnero po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadalong nga ipainom tayon ket ang agapo kadagitay stagnant waters kadijay pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de kataraken at timet napasadya kimpot na papurgani nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na nakilamanang nasalsud no dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila ingan di asideg di balbalay yung mga ramig kay temporaryo mga paglinungan da. Ti surat papagayam ngentay padayawan niya ibasay ti detoy nga malim ket surat nga nakay-palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat. Ti maysa nga pagayam nga kayat na ti palawagan iti nagan nga Telma. Naisaguri ti surat ni pagayam tayo Telma, ti napalabas ko, Manong Robert. Kablawak di suamin nga dumdumngeg. Tinagbuybuyay di dito nga programa. Kang ronan na ken ka, ken ti co-pilot mo, Manong Robert. Sapay ta may karimet nga ipatangatang wenno ibasam deti surat ko. Nga nakay-palaunan ti napalabas ko. Unaekon ti agpadispensar kada iti makangeg. Ngamin, sa anak nga nagbalin na patas wenno sa anak nga nagbalin nga nasayaat. Ngem digitoy nga saan ko nga kinaimbag wenno kinasayaat. Isuday ti tadigimsen wenno daginsen. Tirik na ken kaunggak. Nga maangas asot unay tinapalao sa panagbabawi. Nga mabalin ko kuma nga isubli ti kalman wenno tinapalabas.
ket aramidek tapnon ti kasta. Timas na saysaya at adana ti taluntunek. Kabsat ko tapno nalawag ti amin kang runan na kanitibadak nga manggumngeg kinagbuibuya ti deti programam. Sublianan tay di agtawenak paylaeng iti 15. Agluka ti din ti klase pareti daydi nga school year. Ket agenrola kon kas third year high school. Talo kami nga kakabsat. Daydi dua ket inaudingem siya. Ti maysa high school metten iti nga ti maysa. Agturpusto metten iti elementarya. Dua nga babae diti kakabsat ko nga isuda da Teresita. Wenno, isuda da Eden ken ni Ninfa. Siyak ti inaunada, Manong Robert. Idita, agamad ti inak, numapanak agenrol. Kasto'y tinagbali na balikas ko. Nanang sa anin. Maasasyanak unay kenkan. May saka nga mangisaksaka diti panagbiag tayo nga upat. Nasapa tayo met nga. Nasapa na tayo met nga, pinanawan di tatang. Kapoy ti pupusay na. So nga, sa anak laingin niya agenrol. Amon niya da eden kaninimfa ti agenrol ta. Mas nalaglagaan. O. Mapamitin di mas nangat nga nga tukad ni Eden. Ni Nimfa, ag grade 6 mitten. So nga, bayan yun ta siyaklatan iti agistimar dito'y balay. Napapangkalatan iti pagpapaayam nga pagtengan. Tapno di pa isong obram ti o may agdardaras nga agawid tapno agluto. Balikas ko iti inak. Minatmatan nak ni nanang ket kastoy ti sungbat na. Angem telma anak ko. Agterjir ka, nagpurjir ka to metten. Mga pagarigan. May saksakadak di. Makaturpos ka metlaing kumaay ti high school. Saanin nang, saanin. Dalatan, edeng kininimpati, pagbasahin nyo. Kaasi kayo. Inpeteng ko. Sa anak nga rod nga napili, ti inami, ket kastoy di balikas na. Sikat ti makaam mo. Alakit no makapanunot kanto ka, di sumaruno pa naglukat ti klase agit. Aguni kanto anak ko, agyaman nagtamo na katulungan. Talaga nga, anugutik king ka nga marigata na kunay di. Panang paadal ko kada kayo nga talo. Isungarod niya sa anak laing nga agenrol. Dahito ti, tulong ko na kada kayo. Tadjakmet pa mabalin ti subrek iti pagtrabahuan. O sige nga rod. Makamukan to nga rodin kadig iti adnim nga. Mangibaong kadakwada nga mapanagenrol ta mapana ko niti pagpapaaya ka balay. When na. Idi makalikod ni nanang kabsat ko. Naganenek iti panunot ko. Wenno, balikas wenno na panunot ko ti kastoy. Pakawanan nak nanang na nabulbudak tingga. Ngem, saan niya agpaiso nga? Ti asik kay katirason. Masemsemak iti sitwasyon ti biag tayo. Masemsemak nga. May sa ti sapatos ko. Dinto nga dagiti ka-classic masukan-sukat ti sapatos da. T-skirt ko. Dua ngagpaisong ti may sakit nakakupupasen. Dua met ti blouse ko para iti uniforme. Numabasa ako. Labak nga insigida na sumangpetak tapno ipamagakit pa at tumanin nga usari kiti kabigatan na. Masyanak iti bagik. Mabainak. Kinunkunak nga arig na makaluwaak. Admitirek Manong Robert. May sa siguro kadigdi dakes nga ugalik ket isu ti kinaapal ko. Nganuwen ken mabalin ket maipatasak kadigdi kapatadak. Aglalo digiti papagayam ko. Ngano napintas ti arwaten da ket sa apay ta napintas met ti arwatek. No nangingina digiti kagamitan daw in school supplies da. Ket kastamet ti kayat ko. Wen kapsat.
Daytoy siguro ti maysa ka iti kadadaksan niya o galik. Idi adda kiti kasta nga edad. Tsaki bain. Nga isu ti pudpudno nga mapaspasamak kanya kiti. Mabainak wenno karurud ko ti bagi. Nga adda pa'y di kiti daduma nga babalawek tinamarswa no apay nga nakurapay kami. Naglabas di kiti aldaw kabsat ko. Wen manong, dua atawen siguro tinapalabas wenno dua atawenen niya sa anak kaagadal. Agtawenak idin iti 97 manong Robert. Makita mitten nga bumalasitang wenno agbalasangak. Saan meta panangipangas nga madudig iti mga apresyar iti kinapintas ko. Ore di iti karuba mi. Adda pa yan di iti sumagmamano nga sumagsagawisiw no kasta nga agkay-kay-kayak iti ruar ti kalapaw mi. Addamet di iti umisem nga ori dya kamam mo. Kabsat ko. Gapuy ti detoy nasapang adda di iti nagrayo kanyak. Wen manong. Nasapang adda nagrayo kanyak. May saditan nga nagrayo kanyak. Ket ni Miguel. Ni Miguel manong Robert ket agnae diti kabangiba nga barangay. Ngemtean na nga pagdaksan, padakmet laing nga anak, tinakurapay. Napuputan ti panagtulid ti panawen. Kabsat ko may maysa iti alas ni Miguel kanyak. No idasig ko kaditi daduma pa'y nga grayrayo wenno mangiparparik na iti rikna na kanyak. Ti kinasingpet laeng ni Miguel ti alas na. No iti panagbiag ket adayo kaditi daduma. Ngem kasla babay inekmet ti bagik nga makirelasyonak iti nabaknang taamangan ta ibagada nga kamkamatek ti kinabaknang na. Apagiso nga agturpos iti high school ti kabsat ko idi nga ni Eden manong Robert. Agtawenak met idin ti 10 ket 8. Edi naudi nga panagpasyar ni Miguel iti pagtengan mi inaklon ko ti ayat na. Anyan nga ragsak na kabsat. Ket kasla awan ti panagbabawik iti panagkaadda ti relasyon mi ken ni Miguel. Ngamin ket agdindinamag ti kinagaget na. Kinagaget na iti pagtatalunan gaput padak metten nga saan niya nagtuloy iti panagadan. Kinasingpet na. Ti kinadayaw na kadagiti naganak ken kuana pakairamanan ni nanang no umay iti balay. Tunggal pumasyar iti balay adda balon na nga nateng wenno prutas. Managragsakan ak unay o remet ni nanang. Isu nga. Ni nanang ket pabur unay iti relasyon mi ken ni Miguel gapo ta saan ko na inlimit. Agingga wenno masansan nga bagbagaan nak ti inak. Telma saan niya gapo ta paburak na ni Miguel ti inaklon mo ti ayat na ta balasang kamit ten iti tawin mo nga 10 ket 8. Ngem saan kayo aglablabes? Masapul nga, siguradwem nga sikati. Ikalaysa wenno, idatag na iti sangwanan ti altaran ako. Agpaiso nga agding dinamag ti kinasingpet, kinagaget, ken kinadayaw na ngem. Di tay lamo. Ammom ti taon, agbaliw ti aglawlaw na wenno, guyuden ti panawen ket. Adda di ti panagbaliw ti ugali, wenno kadaw yan na. Iso nga, makamu ka dita. Wen nanang,
naragsakak na rod na nakadaydayaw ni Miguel kada kayo. Kastamit din nga nakasagsagot. E di na minsan nang ipaimanin iti dua bukil a manok. E di mun una nateng. So nga, maragsakanak. Ken talaga nga mariknakmet nga ayatek ni Miguel nanang. Kaya nagyaman na kiti pa nakaawat yung kanyak. Malasigi-sige. Ngimte ko na ka, saan ka nga basta-basta agpaubaya ken ko ana. Masapul nga, uri ka sano ti panangipakita na iti kinasingpet ken panangayat na ken ka. Sintirem nga na imbaganak ko. Deta ti laglagipem. Balikas ti inak. Manong Robert, masansan niya palagip ni nanang kanya. Dahita nga banag. Kas kanyak, Manong Robert, tikabsat ko nga ni Eden, iri makaturpos ti high school. Saan metten nga nagtuloy? Saan nan nga intuloy ti panagadal na iti kuleyo. Ngamin ket marikna namit ti rigat ti inami. Aglalo maedadani din ni nanang. Isu nga ti kabsat kulatan nga ni Nympha nga umentrametten iti may kadwa nga tukad ti high school ti nagbasa iti aglukat manen ti klase. Ni Eden ket sumursurot ken ni nanang nga mapan iti pagtrabahuan na nga balay. Wen kabsat ko, syakit jak pulos inaspiraran. Ngamin, agandar tiki sa bali nga ugalik, nga jak kayat apulos ti agbalin nga mabigbig a marigrigan. Ti kayat ko ket mabigbigak metanabak nang. Ngem sa dinno ti pangalaki ti dayta nga pamigbig. Ket tilikudan dayta nga kalikagom ko ket agdadata nga aggapo ak itinakurapay a pamilya. Nagtultuloy tinaragsa ka relasyon mi ken ni Miguel. Gapo iti panangipakita na ti kinapatig ko ken ko ana. Ken digiti adu nga sagsagot na. Dupay kasta kabsat ko kasla jak marik na. Dagiti sagot nga ipapaina kanya. Dagiti nateng, manok, itlog ti manok, ken sabsabali pay, ngagapo iti pagtatalunan. Kasla dasap sa pulek nga ipaay ko man ni Miguel kanya. Nupay ti kaunggan ti puso ken riknak ay ayatek deto'y alalaki, Manong Robert. Kinagpaysuna no, ididamo nga matsambanak nga may maysay ti uneg ti balay mi. Kabsat ko na itid ko ti kinababaik ken ni Miguel. Wen, jak mailadawan ti kinaragsak ni Miguel, gaputa, natakwatan na nga iso ti umunang lalaki nga nakagunod ti kinababaik. Uri siyakmet kapsat. Jakmet may ladawan ti ragsak ko. Wen no tumukno sa dilangit, tinagawat ko nga ragsak. Ididamo mi ti agkanay ken ni Miguel. Naulit-ulit deta pagayam ko agingga nga pinagbalin ko a rason. Hoy Miguel, kanayon kamet tin dito'y balay. Kanayon kamet tin nga. Umay nga. Ikayat mo ket aramiden tamanin. Di ka ayam amangan ta. Agbalin digiti panaglablabis ta. So nga, mga asin. Mangtid kanto iti kwarta ta. Gumata nga kiti agas Jak kayat ti agsikog. Kayat ko, saan ka masikog nga ikasan mo. Kinunakken ko na. Imisem ni Miguel ket kastoy ti balikas na. O sige. Bayam to mo, malakot di kiti tarakin ko. Ikang kay ti kwarta mano aya. Makamukan basta mangtit kay ti kwarta mo.
Pangalaak na rin, kita umit pagtrabaho. Siyak tag tagibalay ta, dananang ken ni kabsat ko nga edin kit mapanday ti pagtrabaho ni nana nga balay. Edin to nga ti kabsat mi nga buridik kit mapamit ti pagadalan. So nga, nakaliblibre ka. Tata, ulit kamit din nga ulit. Kinukwenta no kas pagariga mapantay ti hotel. O, agbayad kay ti hotel. So nga, kanak to kwarta ma. Kinunak nga kaslag pasugnod. Manamong met ni Miguel nga ikan na kiti kantidad Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, sigurado mapapatungi ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming juice-delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dati nga paragtutudo, agray ramanen ti sakita dengue. Dumnig tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tinawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga dito nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga, ora na niyo may lamok ket dalatag ta. So importante kung tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ka di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksagit Sir Robert. Agda po yung lagi ko na tayo na letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito tayo pabigsa nga kalaki di nga diabetic, hypertensive. Eket ka mapigilan ka dito saksagit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabalin nga dadili ka dakwada ng nabigsada hanggang buridor, hanggang nga makarin natin mali. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Di TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungan, North Luwag City, kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, iti Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis,
General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street dito Syudad Tilawag, babaeng ni Engineer Neil Jose. Digiti kayat yu apo nga ipawit para ka kita ipatpatag iti biyag kapamilya keng gagayemyo iti Manila, iti Baguio City, iti probinsya ti Isabela keng Cagayan, mapanitan iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kani Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Saan niya nagpaltos? Tikarikan niya ni Miguel, Manong Robert. Wen idi mailako na ti dua taraken na ababoy. Nang tid kanya kiti kantidad, 2,000 a pisos kabsat ko. Anyan niya ragsak ko nga makaigem ti kasta nga kantidad. Wen manong ko, ngem kasukat met ti panangipabusuy ko iti bagik ken ni Miguel. Agingga nga nagtulid ti aldaw. Kasla masulita kon nya mangipabusuy iti kinababae ken ni Miguel. No awan ti yawat na kanyak a kantidad. Nairwama kon. Kasi tinaminsan, kabsat, gumargarot unayen ni Miguel nga mangikot kanyak. Maditi bagbagik. Apay nga maditi bagbagim ket kadigdigos mo met. Sungarod ti pakaawisak gaputa masayop ko ti syampom ken ti sabon mo. Angaw na kanyak. Ada kayat ko nga arwaten. Kasla kayat ko ti gumatang iti kasdi nga pantalon ken blouse. Anya di chay. Diti nangina ngamin di nga klase ti pantalon ken ore di blouse. Apay saan niya mabalin aya nga gumatang kalaengin iti kasdi met laeng nga style ngem nabababa ti presyo na. Mayat met latakit di angim, aw met tigatang ko, naibus ko di nauding inted mo. Teta ka man naguri ka. At akwarta kita dito'y gabuta. Deti tarakin da nga baka iti bangir. Inlako dakit. Inala ka tipunan ken naggudwa kami ti ganansya. Anak ti bakak di jay. Oo, alam deti ni. Mano deta? 3,000 pesos Tay ko nam nga igatang mo ti pantalon mo ken blouse mo nga kunam. Manay nga tangarod ay deta. Nayunam manumat ti nayon kon. Pagbalinam nga 5,000. Tapno isumit lang nga brand ti magatang ko. 3,000 kano di pantalon. Sa nasurok nga 1,000 di blouse. Kit nung arod mapana ko ni syudad di agmerienda aktumet panaktumet di fast food chain. Di kamit kaya ti umay no, awising ka nga, mapantatap no makitam ko man no, mano nga talaga ti presyo na. Saanin si kalatag ti mapan. Mabayag unay no, mayak pa lang, mga ta, sabali pa ti pangiturungam kanyak. Agtal na ka man Miguel anak ko mga sabali ti pangiturungak ken ka, ipangkay ti hotel no. Dito lang arudin balay ti pangaramidan tayo, ti kayatang aramidan. Balikas ko ken ka na. Ditan kabsat nga ininot na nga inguyod iti kwarto. Kasla makipagtagibalayan ni Miguel. Ket ditamanen nga napasamak ti saan ko mga rumbe nga mapasamak kada kami. Ti panangipaay ko manin iti ragsak ni Miguel. Ti kinababaik. Nga uray met siya ket mapneka kiti ragsak. Pakairamanen ti sukat na akantidad nga itided kanyak ni Miguel. Nupay ay ayatekmet pagayam ko. Iriday di nga malem nga isasangpet ti kabsat ko keninanang manipo diti pagpapaayanda balay. Amom, telma marigatang kam tulakit din keninimfa. Ape aya, sumangpet di kiti babalik bayan nga kapamilya ti pagpapaayan mi.
taluda kanu meta sumangpet. Isang pet da kanu ti ulitegda nga na desgrasya iti pagtrabahuan na. Ta dituyen nga agyan ta agpensyon kanon. Agpensyon. Ket adu nga kwarta digiti aggapoy di abroad ti agpensyon dito yata. May sukat nga ro ti kwartada iti dandani 50 a pisos. May isa lang nga dolyar ket dandani 50 no duma umabot pa iti nasuro ka 50. Didakkel ti kwarta na ti sumangpet. Kwen. May isa pa nga kayat da nga pananin dito itatag pensyonen. Nagdiborsyo da kano iti asawa nan. Ubing kano ti asawa na sadyay. So nga umay dito tadituyen ti pagpensyonan na. Akit da kayo tinasayata, mga tapasarabuan na kayo no? Tangdanan da kayo ti dakdakkel iti Magisti Maria. Barbare nga angim. Narigat ti Agisti Marta. Itapay ket managsa nga ilida. Anyan tuket din no, sumangpit digiti balikbayan anak ko. Balikas ni Nanang Manong Robert. Simangpit nga rod ti talo nga kapamilya dagiti pagpapaayan ni Nanang. May sadita ni Orlando nga naputol ti talo aramay na. Tilaing tammudo ken tangan tinabati manong ko iti akin kannawan nga ima na. Idi adda iti sagana wenno panagpaskenda pinilit nak ti inak nga mapan tapno mayam-amunak kano takayat da kano nga mam-ammo digiti anak na. Nabayag ngaminin ni Nanang agpapaay nga kas katulong dano pa stay out gaputa. Saan na kamimet nga kaya ti nga panawan? Wenno mamimpinsan nga ibatilatan iti balay. Aglalo ket talo kami nga lalak, babae. Naangay nga rud ti pasken. Napanmilat ta dinanunen ni Nanang nagkuyog kami ti kabsat ko nga ni Eden. Ket idita sumungod kami sinabat na kami ni Nanang ket kinibin na kami nga napan iti ayan digiti balikbayan nga nakatugaw. Enyam amunak. Ay, sir, ma'am, isu ti anak ko, ti inauna nga anak ko ni Telma. Timmakder ti balikbayan na pukol, wenno dududwa ti ramay ti kannawan naket. Inyawat na ti aking kanigid nga ima na, nga yalamano kanyak. Napintas ti anak mo, Teresita. Anya itayan tinagan mo? Telma, tata. Tata di kamit kun ko na kanyak manong ko namlatan tapno umubing met tirik na. Ay, Telma tinagan ko manong. Da kayo nga anya tinagan nyo? Orlando tinagan ko. Nabayagan niya sa anak nagbakasyon. Kinekayat ko met tinagtrabaho sa dyan yung gaputan na disgrasya ak makita met dito yung imak. So nga, umaya ko nagnaed dito. May isa ka digiti kalikagom kukit. Nagsubli digiti kakabsat ko. Dakaminton dito iti tugot damit din digiti duwa nga kaanakak. Nga anak da. Tudwa kam ton pakiramanan da. Nanang mo hindi kabsat mo magpapaay ka na kami. Kaya't ko kumati umasawa. Diladamam mom ta. Yasawa na kaman. Uray kaskeng kan ti kaededad. No paikit di kayat mo. Sikan ti asawaek. Nakigtot ko, Manong Robert. Nupay kasta awan ti planok nga makirelasyon iti kasta ti edad na kabsat. Kasla adda na to kaya riknak ngemrik na nga saan na agayat. Hapekit din niya saan. Nukas pagarigan ulitin na nga ibaga. Saan akong niya agbayag-bayag. Songga nga ba kun nugundawaya kun pensyonado. Kitamlayngin ti balay nga yan da. Nakadakdakkel. Kinung ko na kitibagik. Pinilit na ni Manong Orlando nga nakisango keng kwa na bayat ti panangan. Numuna Manong Robert ta nagabay kami pay. Ket bayat ti panpanangan mi,
Madlaw kulat ta ti panangilagid-lagid na ititakyag ko, itinapudaw atakyag ko. Wen kabsat. Dita nga napanpanunot ko nga, sabalin sa nga talaga tirik na dito alakay kanya ka. Bayam tano, ibaga na pa ikit. Ikak tinamnamanan. Kino na kitinakem ko. Oh, Telma, kahit mo pa yung lechon, bayam ta pangalaak. Nupay kakaasi nga mangigem iti table knife nga pangislice na iti lechon manong inkarigatan na gaputa sana makabadang ti aking kanawan nga ima na. Sanan to umay kanya, ipan kanya. O sige. Akuye mo na ata, jakmet maitulong deti aking kanawan nga imak. Pasensya kan. Ngem ima la deta, saan nga iso amin nga bagik kitanda kurang na. Kunana sa agkatawa, bulon na nga pinringin na. Sumabayak met nga kasla agilek. Sika nga talaga manong Orlando ah. Talaga nga naangaw ka. Angin, langam ti saan met pa nga nataingan. Balikas kumet kabsat nga pang pasalog ken kwa na. Agawid kamin kabsat tanalpasen ti punsyon wenno padaya. Ado digiti na ikarga iti lunchbox. Ngayon pabalon da ken ni nanang. Saan mo nga panpanunutin ti panagitarimaan dito si ka Teresita ta adamet digiti katulong ay adamet digiti nagluto pakiramanan digiti nagcater. So nga agawid kay latan. Kuna ti maysa kaditi kabsat ni Manong Orlando. Sakbay nga nagawid kami imay ni Manong Orlando. O, gananad kayo di pa nagawid yun ha. Naglalo kayong katelma. Sino na na? Ay, thank you Manong. O, wen gayam. Alaim dito yo, sarabom kanyak. Yaw awat nati, box nga paggaamok din nga tsokolate tinagyan. Ngem nakaparabaw ti $100. Manong Robert. Kabsat ko kasla akla mabisin a pusa iti dedi agundaway. Sinikmaw kon. Tinasao nga tsokolate ken ti kwarta. Thank you Manong ah. Thank you. Kinunak. O sige. O umay da nanang mo dito. Umay ka data. Da kasarsaritak. Aglalo to no agsublin digiti kakabsat ko ken itugot dan digiti kaanak ka. Balikas na. Imise makabsat bulon na met. Tinangkidday kanya. Irikadami ti balay, Manong Robert. Ururayek nga, dilawen nak ti inak, itinaramid ko ngem. Awan tinauray ko. Irikadda kiti uneg ti kwarto, gapudag sulsulo ak iti kwarto. Dinto nga ti may sa kwarto, ket kwarto met digiti dua kakabsat ko. Ninanang kita gidda iti papag na, iti mismo a kusina. Adda pa yan sadyay digiti arwaten na. Nilukatak ti chocolate. Nangina nga klase, Manong Robert. Minatmatak ti $100. Nga dandan ni 5,000 ti pakaisukatan na. Ngayon padawat laing ni Manong Orlando kanya. Naulitin na pa yung ibaga. Talaga nga, syote ko. Ang kasanon ni Miguel Lucas Pagarigan. Kasanon ti kaya nayat ko. Namuna ta. Naitid kun ti kinababaeng kin maliknak nga yayatik nit unay. Nasingpit ni Miguel. Kinunkunak. Ang no ni Orlando ti rason niya. Matungpal di kiti kayat ko ikitiyag. Apay ket din niya jak isakripisyo ni Miguel. Isa nga rabii, Manong Robert, nga isasangpet dananang kentikabsat ko nga ni Eden.
Intulnog ida ti lugan da Manong Orlando. Jak ni namnama kadwada gayam ni Manong Orlando. Ket idita makadisaag iti nasao nga lugan. Gaputa siyak tinangilukat iti ridaw. Nagdiretso kanyak. Ket adaman ng chocolate nga imported nga interna. Paraken ka, Telma. Di mo pa kadanagan ti kabsat mo nga ni Edenta adamit ten kukwana. Ore ti kabsat mo nga may isa nga ninimfa ket ada na ilata nga paraken ko ana. Ngem deto maited keng ka ket isu ti kanginaan. No kuma arwaten ket branded nga kuna tayo. Kasta ti ka espesyal mo. Kinunana sa immisem. Nagkatawa akmet ket sinong batak. Thank you Manong. Imbadayo nga sigod ni Nanang. Ngemi dita isurot ko ti panagkitak keng ko ana. Timmalyaw ti inak. Nagsabat dagi ti matami. Nya kaslad da kayat na nga ibaga. Ngem jak maiturungan kabsat ko. Simrek kami nga rod iti uneg ti pagteengan mi ket nagtugaw kami ti salas. Idi makaidasar ti kabsat ko nga ni Nimfa. Kasto ti balikas na. Manang Telma, umay kan tamangantan saan kano na mga dananang. Ken ni Manang Eden. Mangantayon tata. Kunana ken ni Mang Orlando. Ay, tata di mo kung kuna kanyak. Manong kunam. Kinunana. Wen, nangitugot kami ti masida. Iso da itayin dasar ti kabsat mo. Kaya't ka man na makasango amangan. Kaya't ko nga maulit di pa nagsango ta, di nagpaala kami di balay. So nga, mapandaan. Adda intugot mi amasida. Kinuna ni Orlando. Kasladyak makapamati nga di maangot ko ti agalingasaw nga angot ti putahe. Namatya. E di makasidig kami ti lamisaan, Manong Robert, nagtugawak. Ket injayak ti panagtugaw ni Orlando, iti mismo nga abay ko. Kasi diday di damo nga panagabay mi anangan ken ni Orlando. Di tamanen nga maisagid-sagid ti takyag na iti mismo nga takyag ko. No mo na Manong Robert na naka-sleeveless ak iti day di agundaway. Dita nga kasla iranrantana iti panangisagid na iti braso na kanyak. Nga banag nga jakmet dinildilaw, nga kasla ipaspasimudaag ko keng kuana, nga paggugustuak ti araramiden na. Irimalpas kami amangan, nagsubli kami ti salas, Manong Robert. Ididududwa kami niya agsarsarita, gaputa napanen ni Nanang iti kusina, ken di kiti doa kabsat ko ket simrek na metten, iti mismo a kwartuda. Agur-uray met ti lalaki nga nangimaneho kada Nanang ken ni Manong Orlando. Dito'y nga dinupagnak. Di mo kadipay mapanunot ti enjayak keng ka nga si kalaingin ti asawaek. Amok nga nasingpet ka ta, nasingpet ti inam. Nabayagin nga, agserserbi ka na kami. No pa'y isang kuunay nga nakapulpulapol. No manamong ka, saanin nga problema gaputa na ibaga kong kininanang mo nga kursunada ka. Awam met ti madi nga sungpat na. Malaksidan wadda ti kaayanayat mo, wano boyfriend mo. Ay, awan anak ti boyfriend Manong Orlando. Angim, ikanak ti gundawing agpanunot. Panunutik, ti di jayam kanyak. Kinunak, nupay kaslakayat ko idin, nga awaten ti jaya ni Manong Orlando kanyak. Manong Robert. Nagpakada nga rud nga naragsak ni Manong Orlando. Kiridiadda kami ti biyang ti ridaw ti pagtengan ni. Dito'y kabsat nga niggaman na digiti dakulap ko babaen iti kanigid nga ima na. Namnamaek nga di nakpaayan ah. Bayam,
no awatem ti idijayak ken ka nga panagkalisa taw no panangasawak ken ka. Ited ko amin na kayat mo. Ited ko amin nga kalikagom mo. Pakairamanan di kiti kakabsat mo ken ninanang mo. Dayta tilaglagipem. Dayta tilaglagipem tilma. Kabigatan namanong imay ninanang iti kwartok. Nagtugtog detoy. Pasado alas 5 iti parbangon. Lokatan man tiri daw telmatag sarita ta tatamat baturong pwede iti kakabsat mo. Linukatak na rod. Sumrik ka na, agtugaw ka. Kupine mo ta ulis mo. Ay tarimaan mo ta. Mapangkan tumit nagsagad iti lawlaw ti balay. Wen nang, anya ti bagayo? Kinasarita nak ni Orlando di kalman. Nga, desidido ka no nga, mga sawa keng ka no kayat mo. Desidido ka no nga, pagadalin na ka no kayat mo pa nga ituloy ti agadal. Ngeno di mon kayat, dagiti ka no kakabsat mo ti pagadalin na. Ken tulungan na tayo. Anak ko saan ka nga dikdiktaran, gaputan mo kadto ti kaayanayat mo. Ngem no mapanunot mo, makaammo ka. Saan nakababalawin? Aglalo no, maambuan ni Miguel nga kaayanayat mo deto eh. Nanang kinagpayso na. Inururay ko ti panangidupag manin, no panangibagamanin ni Manong Orlando iti deta ta. Inbaga na idin dinapantayo iti padayada. Kayat ko nanang. No iso ti wagas nga, makalapsot tayo ni tirikat. Isakripisyo ko ni Miguel nanang. Nasdaaw ti inak. Telma, sigurado ka kaditi bagbagaman ako. Mariknak nga ayatemet ni Miguel gaputa. Naragsak ka no umay ti balay kan agkuyog kayo. Makitak ti ragsak mo. Kendo pasaktam ti lalaki nga imo na nga inayat mo. Amangan ta sa baaliti, agbali na bunga na. Naplano kong deta na anak. No awatik ni Orlando, masapul nga saan ako na agyan dito balay. Agyan ako nito pagtaingan ta. Tapnong maliklikan ti mabali na umay pa nang riribok ni Miguel kanyak. Naplano kong nanang. Nga aldaw ngay may ni Miguel iti balay. Dita kabsat ko nga nagpabusuyak manen. Ngem nakadisidirak idin nga awati kon ti jaya ni Orlando kanyak. Napan kami nga ro diti kwarto. Ket dita kabsat ngem pabusuy ko manen ti bagik. Agpapaskan Miguel ayat ko. Amangan ta detuyen ti maudi nga pan. Panakagunod mo ti kinababaik. Pasidyaan magtulay. Ngem masapul nga ramidig deto tapno. Tapno makalapsot kami met itirika. Dayta ti adda ti panunot ko bayat nga ikikutan nak ni Miguel. Agingga Manong Robert nga nariknaklatan. Nga natuknukon ti may kapito a langit kabsat ko. Sumangpet dananang iti dayti nga rabii, kadwa damanen ni Orlando. Dita manen kabsat nga nagsasango kami anangan. Ket idi malpas manen ti panangan, kas kaday di muna nga yumay na nga nakisango amangan, idi pagtengan mi. Dito'y nga nagsarita kami. Anya, napanunot mo ka din ti jayak nga parag panagkalisa tayo na panagbalintang agasawa. Telma.
Dandani jak makasaungem. Kastoy ti balikas ko. Nuwen ko nak. Alan nak kadinukuan ni ti balayo. Kentuan niya ti kuna dananang mo agad. Kensi ka agad di. Alang kan sadyay. Amon di kiti kakabsat ko nga kinasaritak ti inam para ti planok nga panangasawa keng ka. So nga awan ti problema. Wen, kayat ko nga no awaten ka ket iyawid na ko nga sigod iti balayo. Sadyaya ko niya agnaed. Ngem pangaasim ti ilawlog mo ka di kiti kakabsat mo keng kaanakam. Nga siyak ti asawaem. Diyak kayat ti mailang langi ken diyak kayat ti mapaspasagidan wenno mapangpangigan ti anyaman na sarita. Saan? Isuda pa ikit di ati nang ibaga ken inanang mo nga guti-guten na ka wenno ibaga na ken ka. Ngem ko na namit nga si kakanulat na ti agdesisyon. Saan na nga kayat ti makairaman iti deta abanan? So ano deta ti kayat mo? Bayam ta into nubigat ket umay kan alan. Agsasarita kam to no umay dananang mo iti balay. Ket kalpasan ti pa nagsasarita may umay da kanton sukunen. Isaganam ton di kiti alam nga arwaten. San muni nga kadwen ti alam nga arwaten ta? Mapantan to ag shopping. Gatangim ta kayat mo nga arwat. Bueno arwaten. Gatangim amin na kayat mo. Uray di kiti kang hinaan. Siyak ti makaammo telma. Edita pumanaw ni Orlando Ditan. Ditan mano nga kinitkilaw na nga agkanak. Agkanak kano iti bibig. Ken masapul nga tay kano napaot. Manong ko. Anya pa'y nga rud ti maaramida ko pa'y agpampamarangak. Nakiinnagay ka kong ken ni Orlando. Kastanda nga. Ikumit kun ti bagik keng kuana. Saan lang nga basta relasyon? No diket makiasawa aking kuana. Manong Robert. Kapagayam san tayo nga may lepas nga ibasa dito'y surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo telma. Anyan to ti agbalin nagasat na. Ken ni Orlando agbalin to ka di nga naragsak. Ti kaayan ayat na ani Miguel. Anyamit ti agbalin nga desisyon na numaamuan na nga makikalaysa ni Telma nga kaayanayat na ken ni Orlando. Ento nubigat ituloy tayo nga ibasa dito nga surat ket masungbatan di kita nga saludsod papagayam. Dito nga ruden yati sa bali payagundaway rekpan tayo di programa Tina Palabas. Dito ti pagayam yo Robert de la Cruz kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Huwebes tay amin na sa pada agannad tayo ken ni Bagyo Ubet papagayam ken agyaman kami tingkay panagbuya ken panagdingeg. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tina palabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasok ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.